Alhamdulillah alladzi jama'ana wa iyyakum fi hadzal masjid wa fi hadzal musalla wa fi hadzal majlisil mubarakah. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum fi hadhihi lailatis sa'idah al-maimunah. Walhamdulillahilladzi manna 'alaina wa 'alaikum bi ni'matil iman wal islam wa sihat wal afiyat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa marrah amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Hujan nang lebat ditaduhakan, nang ngalih dimudahakan, nang sulit dinyamanakan. Alhamdulillah. Jadi julan bilanya hujan tetap aja kita pengajian. Cuma sebaris dua aja membaca. Bila taduh tak banyak pang sedikit jurangna nang itu aja kaliannya. Maulid pang nang apa maulid? Jalan aja maulid. Nya sudah tak kasih nih orangnya. Lain belum datang kan. Nah, jadi itu pang sudah. Alhamdulillah ditaduhakan Tuhan. Nah, itu tah. Nyampun sidin juga ya. Jadi semuanyaan baik nang ditakdirakan Tuhan tuh baik berataan. Jadi kita wajib hukumnya husnudzon lawan takdir Allah Subhanahu wa taala. Apa yang terjadi itulah nang kita terima, itulah nang kita senangi. Karena itu kesenangan Allah. Mudahan kita bisa mudah menerima takdir Allah Subhanahu wa taala lawan di kita. Tapi mudahan nang baik-baik aja takdirnya yang itu ya Allah, nang kada baik anu kada usah gin. Nang nyaman-nyaman aja tuh nah. Nang kada nyaman kada usah gin. Kita nyaman sedikit gitu. Itu ngarannya maqam syukur. Arti maqam syukur itu dikasih nikmat, dikasih nyaman, dikasih mudah, urusannya, keinginannya, hajatnya, lalu inya itu dalam keadaan senang dengan pemberian Allah. Nah itu kisahnya. Faqala musannif rahimahullahi la'anqal, berkata pengarang ini kitab Perukunan Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, anak Dato Kalampayan. Nah, jadi keturunan Dato nih pian di mana-mana jadi ulama. Iyalah, di Palangkaraya keturunan Dato, di Samarinda keturunan Dato, di Banjar sudahnya, Kabupaten Banjar, Matapura sudahnya. Jadi keturunan Dato Kalampayan ini bahambur jadi ulama. Kenapa? Karena didoakan sidin. Kenapa doa sidin? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan ulun, keturunan ulun jadi orang yang bertakwa ma'asilon pian ya Allah. Nah, itu doanya. Itu doa gasan diri kita dan anak turunan kita. Ini doa tolak bala. Nah, ini doa tolak bala. Allahumma adfa'annal ghala wal bala wal fahsya wal munkar wal bagh wasyuyuf wal al-mukhtalifah wasyada'id wal mihan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassah wa min buldan muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini doa tolak bala. Jadi bila pian hendak membaca doa tolak bala, baca aja. Siapa kan lakatan misalnya, ya lah adat itu adat kita aja bang, lakatan apalagi itu wadi untuk kopi ya kah. Nah itu tuh adat-adat kita, susu pahit, kopi pahit dan sebagainya. Karena dalam kitab Tadhkirun Nas, bila orang kerasukan itu suruh ngikopi aja baik pian. Ada kitabnya di Matapura tuh, bila ada orang kerasukan keluarga pian gak siapa kah kawan kah, itu kopi suruh ke muntungnya langsung sadar tanya, langsung sadar. Kaina coba bila ada yang kerasukan cuma mudah naik ada daya kalau ada kerasukan bedauran pulang kaina. Jadi kopi aja kopi. Itu kopi itu tertambah kerasukan. Anda kopi pahit kah, anda kopi manis kah? Mun kopi mek pang beb, maka nyamanan kayaknya. Kopi mek kenyamanan lagi nya. Nah, bisa bertagihnya lagi nya. Jadi kopi bujur bang, kopi. Bisa bahari biar di Besirih gitu. Cucu Habib Hamid Besirih nang Karamat Besirih itu. Cucunya itu kerasukan. Ujian nang kula, sorong kopi lawan inya gitu. Hanyar menyurong
hanya menyurong tikas hidungnya aja belum tekinom lagi sudah sadarnya, langsung sadar nang kayak membalik telapak tangan aja. Karena nang karasukan ini dihiga ulun, jadi ulun tahu itu nah. Oh kopi ka jurang teh tambah orang karasukan ngene. Kadinya pembacaan ayat kursi nawa kada. Nya hantunya 4 jam baca kena, malahan tepasehnya baca. Nih kalah hikam lawan aku bacaannya nya. Nah dulu-dulunya. Tapi kopi disorong. Imbah ulun bulik ke Matapura membaca kitab ulun buan kananakan toh. Oh ternyata dalilnya itu ada di kitab Tadhkirun Nas. Karangan Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, kawan oleh Sahibul Maulid Al-Habsyi ini, Habib Ahmad ini. Ada sidin mah di dalam kitab sidin itu tulisannya bahwasanya bila orang kerasukan jin maka surung kopi ke hidungnya atau minum makan maka akan sadar tak. Nah, coba mudahan ya ada kerasukan kalau itu melampahi benar biar kerasukan itu. Bermula sunat bagi tiap-tiap yang akil balik, sehat badan atau yang sakit berbanyak-banyak menyebut mati. Nah, di sini banyak-banyak menyambut mati, mengingat mati itu nah. Dengan lidahnya dan hatinya seperti bahwa dijadikan mati itu seolah-olah yang hadir. Iya, antara kedua matanya, karena yang demikian itu menegahkan daripada berbuat maksiat dan membawa kepada berbuat taat. Nah, jadi ujasidin mengingat mati ning itu adalah perbuatan nang meulah orang itu kada hendak bermaksiat. Kenapa? Karena inya tahu bila bermaksiat itu meulah inya dapat siksa di kubur. Kada mau inya. Kada mau. Bunguli orang kada mau. Nah, apa aja kada mau. Kenapa? Karena inya tahu maksiat itu meulahnya sakit kayaknya di kubur, disiksanya di kubur. Nah itu artinya inya tuh beiman ya kah, beiman. Orang beiman tuh kada mau bermaksiat. Kenapa dia kada mau? Karena inya tahu bila bermaksiat inya cagar sakit bang. Dan inya hendak nyaman posisinya, hendak nyaman. Nah kayak kita atau makan hendak nyaman ya kah? Nah itu toh goreng hendak nyaman, panas ya hidup kipas angin hendak nyaman tadi, hendak nyaman hidup. Nah, mudahan hujan harinya labat-labat ya nyaman goreng ya hendak nyaman ngarannya kan. Kada mau mudahan hujan labat-labat ya nyaman anu nyamuk bahamburan di sini ya kada mau toh. Jadi kita manusia yang ini diciptakan Allah sunnatullahnya itu hendak nyaman. Orang gila atau nang nyata-nyata gila, kada waras akalnya, ini hendak nyaman. Buktinya apa? Bila lapar ini baparak lawan warung nasi. Jangan dijulungi duit, kada paham ini nah 100 aja jika senikam, kada paham. Ini julungi nasi bungkus saja lawan wadi untuk dimakannya langsung, itu orang gila tuh. Tapi amun dijulungi 100 kehimungan ini bertindak, bang itu gila duit ngarannya. Kada gila bujur, gila duit ngarannya. Ada lah orang gila di sini kelihatan nang kayak itu, jangan di kalau pindah kekesahan gila aja nya orang gila tuh makan langsung aja, nang masaknya aja, gogodoh kah jolongi, tahu isi kah jolongi, nasi bungkusnya makannya. Tapi amun duitnya kada paham. Nah ujar sidin banyak-banyak mengingat mati. Jadikan kematian itu di hadapan matamu, sehingga kematian itu mencegahmu berbuat maksiat dan membawa kepada berbuat taat. Nah itu keutamaannya. Dan adalah tersebut di dalam hadis yang sahih sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbanyak menyebut-nyebut mutuskan lezat dunia, yakni mati. Karena bahwasanya tiada ada yang akan mati pada yang banyak daripada dunia dan ingin di dalamnya, melainkan adalah ia mengurungkan akan dia dan tiada diinginkan ia pada yang sedikit daripada amal kebajikan, melainkan adalah ia menambahi dan membanyakkan akan dia dan sebagainya baginya berbanyak-banyak taubat. Nah jadi banyak taubat di sini kita dengan Tuhan.
Makanya habis sembahyang bertaubat. Habis sembahyang bertaubat. Astagfirullahaladzim. Habis komat, habis bang taubat juga. Astagfirullahaladzim min kulli dhanbin azim la yaghfiru dzunuba illa rabbal alamin. Taubat tah, beristighfar bagus. Tuntung berdoa taubat juga. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa astagfirullahaladzim alladzi. Doa kedua taubat pulang. Astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Banyak-banyak taubat, banyak istighfar. Karena itu memang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Disunatkan kayak itu. Karena beruntung orang-orang bertaubat itu beruntung. Dan sebagainya baginya berbanyak taubat. Nah, daripada sekalian dosa. Dan orang yang sakit itu terlebih utama dengan taubat. Dan ingat akan mati terlebih dituntut dengan dia daripada lainnya. Kenapa? Karenanya garing. Orang garing itu biasanya ingat mati. Orang garing tuh ingat mati. Ulun aja lagi nang di rumah sakit dulu tuh, bacaan aja ulun. Karena ulun ingat ini hidup aja kah mati kan ada tahun kamun hidup tak kurang lebih kan syukur, kamun mati. Nah, jadi banyak-banyak bertaubat, astagfirullah, berzikir, bersalawat nang biasanya bertasbih, ulun tuh bertasbih 1000 2000. Ini kada berhitungan lagi sudah. Pokoknya bilanya lapah montong, bertahan satu mat sambung pulang. Kenapa? Kalau pindah mati ulun. Ini hendak husnul khatimah mati kan, jadi maksimal bacaan gitu. Sampai guring-guring kadang bacaan aja. Kenapa? Takutan dikubur kena. Jadi bacaan bang orang mati gitu. Orang nang sakit tanah bacaan. Ada nang bapander, jangan bapander berdiaman. Nah, kan karena obat itu bereaksi pian. Hendak mual lah, hendak muntah lah, iya kah? Nang kayak kawan tadi, ya, muntah menyambur ke baju ulun, hibak baju Pamanudin kada tahu. Hibak motor siden lawan muntah di lapaboy bana ya tadi nang kayak latupan gitu men, bus nya. Makanya boy bertahan satu mat motor kadainya langsung menyambur aja tadi. Nang kayak kadung murat menyambur. Hibak muntah di baju. Cuma dilap itu ada dicari kan ada lagi bakasnya diberasihi sudah. Cuma nang kori bang nang muak tadi kori. Jadi kawannya dihigo 4 jua muak pian. Untung ulun gak ada muak juga. Maka tidak bah bisa beluang motor bah. Datang ke rumah tapas saya langsung. Karena isok cagar undangan pulang ke Rantau Bujur. Rantau ini ada 2 sekalinya, ada bujur, ada balai. Kenapa bedanya ada paham juga. Alam roh aja ya Allah, alam roh. Jadi ulun bila jalan nang kebetul ini keingat Paman Birin terus kenapa kah? Padahal tinggalam sudah sidin kisahnya ya. Kasihan Maka nang hanya-hanyar nang hendak mau usung Acil Odah tuh bah gempar bana Banjar ngene. Acil Odah, kampung Acil Odah. Acil Odah, ampun Acil Odah. Sekalinya haro tuh isdet sudah kisahnya tinggalam batu lalu. Artinya tamatlah riwayat siden sudah tamat sudah. Kenapa jadi tamat? Karena ada menjabat lagi. Nah, Ranai kalau sudah ada lagi dah. Kiram, gak ada lagi kisahnya. Ada lagi. Kalau pengacara ini ada lagi. Soalnya nang jadi gubernur ini orang Binuang. Nah, tujuh ke Binuang aja tuh pulang tuh urusannya tuh. Salah-salahnya mulah tol ke Binuang juga kena. Birin mulah ke aja kamana kebetulicin aku mulah ke Binuang juga. Wah. Itu Tuhan kisah dunia ya. Nah, orang diberi jabatan sementara, orang diberi kenikmatan sementara. Apa yang hakiki? Yang hakiki itu adalah amal soleh. Mudahan kita jadi orang soleh. Ada kegampangan kita menjadi orang soleh itu nyaman tuh pang hidup. Guru sekompol haulnya paling ganal seduniaan. Kenapa? Sidin orang soleh. Orang soleh. Kenapa jadi kawa jadi orang soleh? Sidin nuntut ilmu. Menuntut ilmunya bujur, ada gurunya nang kau menyampaikan. Gurunya tuh ada nang kau menyampaikan. Sehingga sidin sampai. Maka sidin kada berguru, kada sampai juga. Guru sekompol di kamar aja mulai lagi halus. Kada mau mengaji, kada mau sekolah, kada mau berguru.
kada nang kayak ini bang haulnya. Karena sidin rajin nuntut ilmu, rajin berguru, dan pas gurunya nang ini orang nang kawa menyampaikan sidin kepada Allah dan Rasulnya, maka sampailah sidin. Berkat siapa? Berkat guru, berkat guru. Iya kah? Jadi masya Allah juga hal tadi. Iya aja aboy, buat kami bipaya menjumputi iwak, nang kayak menjumputi batu aja lagi nang kayak kisah Nabi aja lagi luar biasa benar. Tuntung haul kada ada lagi iwaknya naik wae lah. Ada lagi kada kesiangan. Itu karamat guru. Jadi pian cari di lain kada pernah ada. Cuma belapahi sama cari-cari apa juga. Itu daripada keistimewaan guru kita. Syekh Muhammad Jani Abdul Ghani. Untung kita jadi orang mata Qur'an, untung benar. Banyak tuan gurunya, iya kah? Banyak pengajiannya. Jadi orang nang hadir ke pengajian model kaina, orang-orang beruntung dunia akhirat ngarannya, orang ahli surga. Nah, Nabi nang nyambat lain ulun nyampe akan benaran. Ma min kharijin kharaja min baitihi fi talabil ilmi wa huwa kharij fi sabilillah. Mana hadis tah. Ujar Nabi, tidaklah seseorang itu keluar dari rumahnya niat menuntut ilmu, mendengarkan ilmu yang disampaikan, maka ditulis baginya itu pahala fi sabilillah. Oh banyak benar. Jadi malaikat nih catat berait lawan kita nih pahala. Hatta yarji'a, sampai kita beli ke rumah hanya ampih menulis. Nah, menulis hasanah aja. Ngaran hasanah tadahulu misalnya. Nah, ya acil hasanah adakah di sini? Ada hadir ini hujan ya. Nah, itu malaikat kada sing ampihan nulis nah hasanah. Sayyi'ah bang, kejahatan bang, sudah stop. Sampai apabila hatta yarji'a, sampainya beli ke rumah hanya malaikat ampih jatat. Apabila kita tahu itu, bila kita masuk kubur, namun di dunia ini kabarnya aja hanya itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, alhamdulillah luar biasa. Mudahan kau istiqomah kita. Dibantu ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lawan majelis nang kayak ini pian amun nang penduduk langit ning itu nah melihatnya ke penduduk bumi ini tarang di tembela tuh aja. Nah, apa orang bedum kan di situ ya lampunya nyarap ya ada ning itu. Buhan kajaga aja malam ya melihat nang piala dunia di pos mana kah? Ada juga. Nah, apa? Majelis zikir, majelis ilmu, tarang. Ujar Nabi, seperti kalian melihat ke atas langit nang di malam nang tarang itu ada kalau nang bintang rajin gemerlapan nang tarang nang itu nah boleh nang kayak gitu. Oh bintang tarang di kita di langit toh kayak itu kita penduduk bumi, ada penduduk langit melihat orang bumi ini nang kayak itu. Oh nang itu tarang benar. Sekalinya majelis ilmu, majelis zikir ya nang kayak kita nih tarang. Jadi nang kayak Paman Udin ini untung benar luar biasa. Ada kesanggaan kebaikan itu di kubur tuh ada kesanggaan saking banyaknya itu. Nah kadinya kada perlu diaminkan da sanang kayak itu ya. Kada da sanang kayak itu. Ini kabar dari Nabi. Amun amin tuh kan isinya itu doa. Mudah-mudahan ya amin. Nah isinya ini kabar dari Nabi nang kayak itu. Diaminkan kada diaminkan memang itu kenyataannya. Ini Nabi nang membawa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita bisa bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lanjut pulang baca kitab. Dan sunnah bagi yang sakit itu sabar atas kesakitannya. Janganlah keluh kesah ia daripadanya. Dan makruh berbanyak-banyak mengadukan kesakitannya. Nah, jadi makruh bahalulung kesakitan, sakit, ini kan diumumkan kepada penduduk padahal aku garing. Diumumkan itu lalunya diumumkan ambilkan mic ya. Boy hidup ya kan mic minum sumat boy. Hendak kenapa pian bemulitan gak ada aku hendak mengumumkan aku sakit jinyan. Terlalu ban itu apalagi mic masih git ya kah. Orang gasan sembahyangan gasan pengumumannya garing. Ujung-ujungnya apa? Minta sumbangan jana. Mun pemadam enggak orang labih. Assalamualaikum, madam. Waalaikumsalam. Adalah Paman Udin sini pemadam adalah. Adalah. Dulu ada. Oh ini muyak sudah ini. Di bari muyak. Di Tapura pian.
Makanya pagar ulun tuh betutup terus, jadi nang kada kakaruan tampoh tuh udah kau masuk kayaknya betutup juga nggak kada ada. Julun bila bekiau juga pada sada herane kenapa? Karena kebiasaan kayaknya seorang haratan mengaji tepagat mengaji gara-gara nang ini kayaknya kada anak kembali ya terganggu beribadah. Iya kah terganggu beribadah. Kadang haratan guring Assalamualaikum ya. Mulaikomnya nih model memaksa gitu kan. Tutup pagar, tutup lah. Ini bila pagar betutup nih, begombok, melihat lawang berbuka, tatap di assalamualaikumnya biar sampai hari kiamat ke hadapan beliau. Jadi itu di mata pura kisah lah, di kampung nih itu bang. Jadi pagar tutup, biar ada berkunci tah. Makanya julun lawan nang orang-orang kakawan nulun ke keluarga kah atau orang anak rumah. Bila pian ke rumah ulun juga buka aja pagar. Makanya aboy ini kan mambil tadi buka sorangnya pagar. Memang dipadahin itu buka pagar. Akhirnya ulun keluar juga. Tapi amun orang kada kakaruan tuh ada maunya. Oh betutup nya. Oh lawang betutup juga. Berarti kaliannya kada ada orangnya. Itu mencaut nang betutup di kieu aja kudu sadeh heran. Kenapa? Kaina mahir. Nah itu tengena mahir. Sama orang-orang yang minta di lampu merah tuh nah kenapa jadi jadi nyanyat ini minta-minta kan hanya dibari lo mahir aja jadi gawian sama Pak Ogah minta juga Pak Ogah tahu lah pian Pak Ogah stop ya prit ya maju ya padahal posisi yang menjagakannya salah seharusnya sebelah situ ini sebelah sini kenapa aman sebelah situ kada dapat adul kan nah jangan deh kan muncul aman di sini nah itu karena kebiasaan aja karena kebiasaan. Makanya disunatkan bagi kita laki-laki khususnya membebinian tuh tanggungan lakinya ya Allah untuk bekerja nang itu nah. Berdoa lawan Tuhan ya Allah berikan ulun pekerjaan yang bagus, nang halal, nang berberkat ya Allah. Sebelum tahajud malah baca Yasin kah? Al-Hajin ya Al-Fatihah, baca Yasin, yang tasbih juga nah. Ibadah kayak guru sekumpul itu kan gawian sidin lawan Allah Ta'ala ibadah sidin sehingga rezeki itu mudah sambil berusaha juga kan baca cari sambil beribadah nah itu tuh ya nangaran hidup nih kadang roda di bawah kadang di atas ya lah berputar roda kayak ban motor tahu ya di atas ya di bawah nah itu dan sunnah bagi yang sakit itu sabar atas kesakitannya. Janganlah kalau kesah ia daripadanya dan makruh ia berbanyak mengadukan kesakitannya. Tetapi hingga ditanya oleh tabib atau kerabatnya atau tawalannya daripada hal kesakitannya, maka tiada mengapa dikabarkan dengan diberitakan sakitnya. Itu pun jika tiada atas rupa mengadukan keluh kesahnya dan tiada makruh beradanya baginya. Orang yang sakit betapa meninggalkan dia dan mengucap zikir dan tasbih terlebih utama daripada adanya. Dan sunnah bagi yang sakit itu bertambah ya berobat bahasa kitanya. Jadi sunatkan untuk bertambah berobat. Karena tersebut dalam hadis riwayat Bukhari sabda Nabi SAW, tiada diturunkan Allah Ta'ala barang penyakit melainkan diturunkan Allah Ta'ala baginya tetambah, artinya obat. Dan lagi tersebut dalam hadis riwayat Tirmidzi sabda Nabi SAW, tetambah kamu, artinya berobatlah kamu, karena bahwasanya Allah Ta'ala tiada menghantarkan akan penyakit melainkan dihantarkan akan tetambah. Artinya Allah tidak menurunkan penyakit melainkan mengadakan obat juga. Nah itulah melainkan Tuhanmu tiadalah baginya tetambah. Tetapi jika kuat tawakalnya kepada Allah Ta'ala dan sabar ia atas kesakitannya, meninggalkan bertetambah terutama. Dan jika dhaif, artinya lemah tawakalnya dan keluh kesah ia daripada kesakitannya, maka bertetambah afdol, artinya berobat lebih afdol. Jangan dilihat akan berobat
Tuhan tahu aja tolong aku sudah aja, nah kada mau nang itu berobat. Bila hendak baik berobat, bila hendak kanyang makan, bila hendak beranak kawin, bila hendak sugih berusaha berdoa juga, bila hendak senang hati bawa gembira. Itu kan kaliannya tah. Dan makruh menggagahi orang yang sakit atas bertetambah dan makan makanan atau minuman. Dan sunnah mendatangi, artinya melangi akan orang Islam yang sakit jikalau sakit mati sekalipun. Sakit mati sekalipun. Dan jika ada ia seteruk dan yang tiada dikenal sekalipun. Dan apabila nyata alamat pada orang sakit itu hendak dihabarkan, maka dirabahkan akan dia atas lambungnya kanan dan mukanya dan dadanya ke kiblat. Artinya orang hendak mati itu dihadapkan ke kiblat. Ini orang yang paham malah juga. Dan jika sukar yang demikian itu, maka dirabahkan akan dia atas kirinya. Dan jika sukar yang demikian itu, maka dirabahkan akan dia bertelentang dan dijadikan mukanya dan dua tapak tangannya dan kakinya menghadap kiblat. Jadi di hadapan ke kiblat, batisnya tuh diarahkan ke kiblat dan ditunggangkan kepalanya sedikit, artinya diangkat sedikit kepalanya, dibantali modelnya. Ditunggangkan kah? Ditinggikan. Ditunggangkan ya, apa ya ditunggangkan? Betunggangan lah, lain ya lah. Mbak nang kayak kanakan tuh bawa naik kuda tunggangan kan. Mun abahnya omanya lain pulang tuh musim hujan tuh ya. Nama saudara Muhammad. Dan sunnah dibacakan Yasin. Di sisinya. Jadi Yasin tuh biar mempermudah roh keluar. Ada keluarga ulun para anak kai di Banjar gitu. Jadi sidin tuh garing dibacakan bini Yasin. Nang bini bacakan Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Wayah nang bini ini mencangangi lawan nang laki. Sekali dicangangi mati sudah orangnya, kada ketahuan matinya saking nyamannya tuh mati. Ini mati itu enggak nang nyaman-nyaman aja ya, enggak bisa begagaringan kawa. Mati tahajud langsung. Ulun minta lawan Allah, matikan ulun tahajud. Itu tuh. Cuma imbah umur 63 ke atas Bang, ngaruh ini tuh ada. Ini anak halus masih ya kan. Kasihan nih ya. Jadi kain aja bila nang sudah dewasa atau kanakan kan umur sudah 63 atau lebih mati tahajud. Harus baca kitab ini mati bagus benar. Husnul khatimah biar langsung Rasulullah menyambut nang mahadang. Iya kah, bidadari banyak di situ betuyok mahadang nanya. Ulun aja bedulu aja kan gitu. Itu pikiran orang awam ya lah, pikiran orang soleh. Orang soleh tah hendak mendapat Rasulullahnya ya lah. Di mana mendapat Rasulullah? Ya dikubur di alam arwah. Amun di dunia ini paling kita mimpi, ya kalau modelnya tah, amun kita di dunia ini paling kita mimpi. Itu pun amun kuat hubungan kita lawan siden. Amun kuat kita berselawat lawan siden. Biasanya orang bila nyaman bermimpi Rasulullah tuh amalannya burdah lawan dalail. Selawat 5.000 paling sedikit atau 10.000, pian seminggu kan bisa termimpi tak. Percayalah, anggap kada percaya buktikan mulai malam ini. Hadangi seminggu, minggu dulu termimpi pian. Anggap kada percaya, jadi hakon mamalakan, amun percaya tuh, sudah aja. Kan sudah aja. Ini anggap kada percaya aja. Jadi maksudnya mau mamalakan. Burdah lawan dalail. Salawat 1.000 kali. Kada 1.000 sekali kada. 10.000. 10.000. Salawat yang dijasahkan itu sudah. Itu pian kena mungkin berupa guru sekumpul kah, hadza Rasulullah ya mungkin ya Allah. Atau berupa Habib siapa misalnya, itu bisa kan. Atau berupa peguruan bisa tak.
Ujar Rasulullah, man ra'ani fil manam faqad ra'al haqqa fa inna syaitan la yatamassalu bi. Barang siapa melihat aku temimpi inya lawan aku, maka inya itu mimpinya tuh bujur, karena syaitan tidak bisa menyerupai aku. Nah, Habib Ali Al-Habsyi sahibul maulid, nang maulidnya kita baca tadi, waktu Sidin mengaji di Siwon itu ada guru Sidin itu namanya Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Jadi Sidin temimpi dalam rupa Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Ujar Habib Ali Habsyi dalam mimpi nih, anta Syekhi Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. La, tidak. Ana Rasulullah, aku ini Rasulullah. Tebangun Sidin, dihabarakan Sidin lawan guru Sidin Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Anu bib, malam tadi artinya ulun temimpi bib, temimpi pian. Cuma aja pian ini ujar ulun Habib Hasan bin Soleh guru ulun. Ujar pian dalam mimpi itu kada. Aku ini lain Hasan bin Soleh. Ana Rasulullah SAW, aku Rasulullah. Oh bujur ikam tanya Sidin, bahwasanya Rasulullah itu memakai muhako. Oja gue sekumpul bahari. Nah berarti orang yang itu dijadikan khalifah, nang benar-benar diakui oleh Rasulullah SAW. Nah itu kisahnya. Amun sudah nang rupa nang asli itu luar biasa benar tuh, dalam kubur aja kayaknya rupa nang asli nih itu. Man ra'ani fil manam faqad ra'al haqqa fa inna syaitan la yatamassalu bi. Nah itu tiket masuk surga bigari hisab. Mudahan kita dapat berataan. Di dunia ini semat aja makan 3 pinggulu aja orang sugih makan kanya sepanjian sorangan sepiring aja juga ini. Orang nang kada tepian sugih sepiring aja juga. Nah, paling bertambah setengah piring enak. Bawa panci nang ganang itu udah habisakan ya udah sugih bang. No, ada mau ya gitu ya Allah. Seraku-rakusnya manusia ada mau. Kenapa? Karena parutnya kada muat. Ganal parutnya misalnya nang kayak drum. Ada juga. Nya makannya ada batasnya ya lah. Ada batasnya. Hendak rawan kah, hendak nasi sup kah, iwak karing kah. Amun kanyang ada hendak lagi makan. Anu pian apa hobinya makanan ya bakso bang aja. Kanyangi dulu orang ini kanyangi. Habis kanyang, sorong di bakso ada harapan makan. Amun sawat makan juga seberangkap parutnya tuh. Tingkat 5 kira-kira parutnya nih tahan. Kira-kira aja bang. Ya lah. Nah sampai sini kan pembacaan kita karena hujan harinya jam 10 sudahan. Jam 10 ini ngantok dah mata ya lah. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan urusan kita, dijadikan kita orang yang sehat walafiat sampai mati kita terajut kayak Nabi umur sudah tua dalam keadaan husnul khatimah, dikabulkan hajat kita, bisa mimpi Rasulullah SAW, dijadikan diri kita, anak kita, keluarga kita orang-orang yang soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. أنه لا إله إلا الله